Este es un colchón que el cliente nos manda. Este colchón está nuevo, tiene meses de haber sido comprado y el señor y la señora no soportan lo suave que es. Es un muy buen colchón, pero el fabricante, la garantía es contra daños, no contra cómo me gusta, cómo no me gusta. Entonces, vamos a ver qué le podemos rescatar. Esto se lo vamos a convertir a un silver extra firme. Pues vamos a empezar a abrir por aquí. A ver qué clase de machete. Nadie se le pone frente con este machete, ¿no? A este cliente se le avisó que en el momento que nosotros abrimos, pierde la garantía, a lo cual estuvo anuente. Y si les digo una cosa, este es un tronco de colchón. De verdad es un colchonzazo. Ese es un colchón con una unidad de resorte suave, pero le ponen un aglomerado arriba y tiene una capa de espuma suave. Ese es el problema con esto. Es igual, a eso se le habla al cliente, porque a la hora que desarmamos esto ya se conversó con el cliente, está consciente que eso se va a romper. Aquí es donde empieza ya el asunto. Colchón de resorte encapsulado, pero es un resorte encapsulado muy suave para el gusto del cliente. Ojo, no estoy diciendo que es un resorte malo ni nada por el estilo. Y al cliente no le sirve ese resorte. Poner el aglomerado encima hace una sensación de firmeza, pero abajo no hay soporte. Ese es el problema con este tipo de construcciones. Pero es un tipo de unidad encapsulada que necesita a fuerza llevar un marco de espuma. Si no, la unidad se va a deformar. Okay, eso se conoce como unidad de quinta, sexta generación. Nosotros usamos la octava, que la diferencia es que sustituye este marco de espuma por resortes más duros. Este colchón tenemos que cambiarle resortes, poner resortes extra firme y convertírselo además a 2 caras.